Kuv mas thaum kawm ntawv mas kuv muaj ib co phooj ywg zoo zoo heev li. Peb ua dab tsi los peb yeej ua ua ke, mus qhov twg los mus ua ke. Ces ua mus ua tuaj ces kuv ob tug phooj ywg nkawd txawm sib nyiam ces nkawd txawm sib sau los ua ib lub neej. Ces tom qab ntawd ces peb kuj muaj muaj hauj lwm thiab ces nyias kuj ua nyias ib qho. Ces peb kuj tsis tau los sib ntsib sib tham li lawm. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces kuv txawm ntsib kuv ob tug phooj ywg no nyob rau pem tab laj. Ces kuv txawm ntsib nkawd ces peb txawm sib zeem sib zeem. Nkawd thiaj li hais tias yog tias kuv tsis ua dab tsi no ces tej hnub kom kuv mus saib nkawd thiab, nkawd kuj nyob ze ze ntawm lub tab laj no thiab xwb. Thaum nkawd hais li ntawd rau kuv mas kuv kuj zoo siab kawg nkaus li vim rau qhov tias kuv lub tsev los kuj nyob ze ze lub tab laj ntawm no. Thaum ntawd ces nkawd thiaj li muab nkawd tus xov tooj rau kuv. Kuv thiaj li muab kuv tus xov tooj rau nkawd thiab ces kuv thiaj li hais rau nkawd hais tias kuv los kuj nyob ze ze ntawm no thiab es thaum twg yog kuv khoom no ces kuv mam li hu nkawd, es kuv mam li tuaj saib nkawd ntawm nkawd lub tsev. Ces nkawd kuj hais tias ua li ntawd kiag, yog thaum twg kuv khoom no ces kom kuv hu nkawd, nkawd nyob ze ze ntawm no xwb, nkawd tsis ua dab tsi li. Es twb tau ntev ntev lawm thiab ces nkawd kuj xav kom peb sawv daws tuaj ua si ua ke dua. Kuv thiaj li hais rau nkawd tias kuv los ib yam nkaus thiab, ces cia thaum twg kuv khoom ces kuv mam li hu rau nkawd. No ces tom qab ntawd los ces peb kuj sib sau ntawv nyob rau hauv Messenger. Ces peb kuj sib sau ntawv kuj sib tham ces zoo nkaus li peb rov qab muaj kev sib raug zoo dua. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces kuv tsis muaj hauj lwm ces kuv thiaj li hais rau nkawd hais tias saib nkawd puas ua dab tsi, yog nkawd tsis ua dab tsi ces kuv xav tuaj saib nkawd ntawm nkawd tsev. Ces nkawd tias nkawd tsis ua dab tsi thiab kom kuv tuaj, vim rau qhov tias hnub ntawd los nkawd ob leeg nyob tsev xwb nkawd tsis ua hauj lwm. No ces kuv thiaj li tsav tsheb mus saib nkawd ntawm nkawd lub apartment. Thaum kuv tsav tsheb mus mas yog li ntawm 20 nas this riam thiab. Kuv kuj xav ntshe hais tias nkawd nyob ze ze thiab no tab sis kuj tsis nyob ze, nkawd kuj nyob deb me ntsis thiab. Ces kuv tsav tsheb mus txog ces cov tsev nyob ntawm lawv koog ntawd mas yog cov tsev uas qub qub thiab yog cov tsev rau cov tib neeg uas tsis tshua muaj nyiaj los yog tias rau cov tib neeg lus Meskas lawv hu tias low income. Ces kuv mus txog qhov chaw ntawd ces kuv txawm hu rau kuv tus phooj ywg. Ces kuv tus phooj ywg nkawd txawm teb kuv ces nkawd thiaj li coj kuv mus nkag mus rau hauv nkawd lub apartment. Thaum kuv mus txog rau sab hauv nkawd lub apartment ces peb txawm mus zaum nyob rau pem hoob nyob sib tham sib tham me ntsis. Peb kuj muaj kev zoo siab thiab peb kuj luag zom zaws thiab. Kuv txawm mloog tau tias ua cas kuv dim dim zis ne. Ces kuv thiaj li hais rau nkawd hais tias es nkawd lub hoob nab nyob qhov twg, es kuv xav mus siv chav dej no ces kuv tus phooj ywg thiaj li hais rau kuv hais tias nkawd tsuas muaj ib lub hoob nab xwb tab sis lub hoob nab ntawd mas nyob rau hauv nkawd hoob pw lawm. Kuv tsum tau nkag mus rau hauv nkawd hoob pw mas kuv thiaj li mus tshwm rau lub hoob nab. Ces kuv thiaj li hais tias nyob qhov twg thiab nkawd lub txaj nyob qhov twg, vim rau qhov tias kuv dim dim zis lawm es kuv yuav mus siv hoob nab. Ces nkawd thiaj li hais rau kuv hais tias koj taug ntawm lub hauv pem ntawm koj mus txog kiag qhov kawg pem ko na muaj ib lub hoob nkaus nkaus xwb ces koj mus qhib lub qhov rooj ntawd ces nkag hauv ces yog wb lub hoob txaj pw lawm. Ces nyob rau ntawm wb lub hoob txaj pw ib sab ntawd ces yog lub hoob nab. Es yog koj yuav mus siv no los koj mus ncaj qha ntawm ko tod ces yog wb lub txaj lawm. Kuv txawm taug kev ntawm lub hauv es dhau qhov chaw ua mov noj ntawd mus rau pem nkawd lub txaj. Kuv ob niag phooj ywg ces nyob pem hoob nyob tseem sib tham thiab tseem npaj ua zaub ua mov noj. Thaum uas kuv mus txog ntua rau ntawm nkawd hoob txaj ces kuv pom ib tug me nyuam tub, nws pw nyob rau ntawm nkawd lub txaj. Tus me nyuam tub ntawd mas nws pw khwb rwg mas nws tuam tuam taw zoo nkaus li nws muaj kev zoo siab kawg nkaus li. Kuv yeej tseem nco tau hais tias tus me nyuam tub no mas nws ntsia zoo nkaus li hais tias nws muaj 10 xyoo. Nws cov plaub hau dub dub thiab cov plaub hau cawm cawm. Thaum kuv mus txog ntua kuv pom tus me nyuam tub ntawm no ces nws txawm sawv tsees los tsa taub hau ntsia kuv ntag. Nws tsa taub hau ntsia kuv ces nws txawm luag ntxhi rau kuv, zoo nkaus li cov me nyuam uas muaj muaj kev zoo siab na yom. Ces kuv txawm pom tus me nyuam ntawd ces kuv txawm xav rau kuv tus kheej hais tias, ua li cas kuv ob niag phooj ywg twb sim muaj ib tug me nyuam loj npaum no lawm. Kuv tseem yuav qw rau kuv ob tug phooj ywg hais tias, ua cas neb txawm sim muaj ib tug me tub es loj npaum no ntxim hlub ua luaj. Kuv tseem tab tom yuav qw li ntawd rau nkawd, kuv saib tus me nyuam tub no, ces ua li cas tus me nyuam tub no nws cia li ntsia txawv txawv ntsia txawv txawv ces nws cia li hloov kiag ua ib thooj dub dub ces zoo nkaus li cov duab ntxoo na yom. Ces nws cia li yaj plaws mus lawm ces kuv cia li tsis pom tus me nyuam tub no nyob rau ntawd lawm. Kuv mam li xav tau hais tias, o, Tej zaum tus kuv pom no tsis yog tib neeg pob no ces, ces kuv cia li sawv ntawd ib tug ruam ruam tsis paub ua li cas, tseem xav tias saib yuav pais tso zis los yog tias yuav rov qab tawm mus rau nraum kuv ob tug phooj ywg sab nraud. Rau kuv tus kheej kiag xwb mas kuv twb xav rov qab tig rov qab es maj mam taug kev mus rau nraum kuv ob tug phooj ywg nraum hoob nyob nraud lawm xwb. Tab sis mas thaum ntawd kuv dim zis dhau lawm thiab ces kuv cia li mus nkag rau nkawd lub hoob nab ces mus zaum tso zis hauv. Tab sis kuv mus zaum hauv hoob nab hauv ces kuv twb tsis tau luag kaw qhov rooj li. Kuv muab nkawd lub qhov rooj txaj thiab lub qhov rooj hoob nab ntawd qheb dav dav ces kuv cia li zaum hauv tso zis, twb tsis nco qab hais tias yuav txaj muag rau kuv ob tug phooj ywg li lawm. Kuv cia li zaum hauv tso zis ces kuv yeej ntsia ntsoov ntawm lub txaj uas kuv pom tus me nyuam tub ntawd. Kuv ntsia ntsoov ntawm lub txaj ntawd vim rau qhov tias kuv ntshai tsam ib pliag kuv tseem tab tom tso zis es tus me nyuam tub ntawd nws cia li rov qab tshwm kiag los. Kuv ntshai li ntawd kuv twb tsis tau luag kiag li lawm los thaum ntawd ces zoo nkaus li yus ho dim zis dhau lawm thiab ces yuav tso zis hauv ris li lawm thiab ces thiaj li lam mus tso zis xwb. Tom qab kuv tso zis tag ces kuv cia li dhia ceev li ceev tawm plaws ntawm nkawd lub hoob txaj ntawd mus rau pem nkawd hoob nyob. Thaum kuv mus txog pem ces kuv ntshai dhau lawm ces kuv cia li mus zaum rau ntawm nkawd lub xav loos ces thiaj li mus piav rau nkawd hais tias kuv pom dab tsi thaum kuv mus rau pem nkawd lub txaj. Thaum kuv qhia li ntawd tas ces kuv tus phooj ywg nws cia teb rau kuv hais tias, Os, yog mas, lub niag apartment ntawm no es nws muaj dab os. Nkawd cia li hais li ntawd rau kuv cuag nkaus li nkawd twb tsis niam ntshai hais tias nkawd lub apartment no muaj dab thiab. Thaum nkawd hais li ntawd rau kuv ces kuv saib zoo nkaus li nkawd tsis ntshai ces nkawd hais rau kuv hais tias kom kuv txhob ntshai thiab, tib neeg ntawd twb tsis muaj dab tsi thiab kom kuv txhob ntshai. Ces kuv twb yuav pais tsev los nkawd cheem cheem kuv hais tias kom kuv nrog nkawd nyob es ua si ib pliag tso vim rau qhov tias kuv twb tuaj lawm ces tuaj nrog nkawd nyob ib pliag tso, kuv mam li mus tsev. Kuv txawm xav tias, Ab, ob niag no twb nyob hauv no nkawd twb tsis ntshai, tej zaum tsis muaj dab tsi thiab. Kuv kuj cia li lam nrog nkawd nyob lawm thiab. Nyob nyob ces peb qw qw los los vaj vab saib TV noj mov noj ub noj no. Tab sis txawm hais tias kuv lam nrog nkawd tham tham lus thiab qw qw los los vaj vab nrog nkawd nyob rau hauv hoob nyob los kuv mloog tau tias zoo nkaus li leej twg yeej ntsia ntsoov kuv li. Thaum nrog nrog kuv ob tug phooj ywg tham tham tej thaum mas ua cas zoo nkaus li yus ua zaim muag pom, los yog tias zoo nkaus li yus cia li ua tav muag pom zoo nkaus muaj ib tug me nyuam tub sawv nyob rau pem lub hauv pem pem ntsia ntsia tuaj. Yus ua tav muag pom zoo nkaus li tej thooj dub dub los yog tias tej tug niag duab ntxoo sawv pem ntsia yus. Tab sis zoo nkaus li nws nyob pem ntsia yus thiab xwb, zoo nkaus li nws kuj tsis muaj peev xwm los rau hauv hoob nyob hauv thiab. Nyob nyob mas kuv thiab kuv ob tug phooj ywg peb mas yeej hnov zoo nkaus li leej twg muab cov tub nyob pem cov hoob ua noj pem qheb mus qheb los li. Thaum peb hnov ntawd mas twb tsis muaj leej twg nyob rau pem hoob kitchen pem lawm. Tab sis nyob nyob nrog nkawd tej thaum mas yus yeej hnov zoo nkaus li tej tub pem mas yeej qheb maj mam qheb. Hnov li cas qhia li cas rau nkawd los zoo nkaus nkawd siab loj loj nkawd tsis nco qab ntshai li. Nkawd pheej tham tham mus tham los nkawd tsis quav ntsej li ces kuj ua rau kuv kuj tsis tshua ntshai thiab. Txog tam sim no twb dhau mus ntau xyoo lawm los kuv yeej tseem xav txog tus me nyuam tub uas kuv pom ntawd. Qhov xwm txheej ntawd mas nws yog ib zaug uas ua rau kuv nco ntsoov li. Kuv yeej nco ntsoov tus me nyuam tub pw ntawm lub txaj ntawd tig los luag ntxhi rau kuv. Kuv kuj tsis nco qab hais tias yog vim li cas thiab, tab sis mas txhua txhua zaus kuv xav txog tus me nyuam tub ntawm no, mas kuv yeej paub tau hais tias tus me nyuam tub ntawm no nws tsis yog tug dab phem. Kuv yeej paub tau hais tias tus me nyuam tub ntawm no nws yog tug dab zoo, thiab kuv mloog tau hais tias tej zaum nws xav muaj neeg nrog nws ua si xwb. Kuv muab xav mus xav los kuv kuj tu siab thiab kuv kuj xav kom kuv yog nws ib tug niam laus los yog tias yog nws ib tug muam, es kom kuv tham tau nrog nws, hais lus tau nrog nws thiab. Tab sis mas li lawv hais lawm, neeg tsis txhob mus txuam nrog dab, vim rau qhov tias thaum uas yus muab ua tshaj dhau lawm no los nws kuj tsis zoo. Rau kuv tus kheej kiag xwb mas kuv xav txog tus me nyuam tub no thaum twg mas kuv yeej tsis ntshai nws. Kuv tseem muaj ib lub siab xav tias kuv yuav yuav ib co khoom mus pub nws thiab. Tab sis li kuv hais lawm twb ntau ntau xyoo dhau los lawm, tab sis mas kuv tseem xav txog tus me nyuam tub no. Tab sis txawm li ntawd los kuv yuav tsis mus hais lus rau nws thiab kuv yuav tsis nqa khoom ua si mus rau nws, vim rau qhov tias kuv tsis xav mus txuam nrog tej yam zoo li no ntau thiab, tsam ib pliag nws ho tsis yog ib qho zoo rau kuv. Yog li ntawd ua tsaug ntau ntau uas nej tseem los mloog zaj neej neeg los yog hais tias zaj dab neeg ntawm no thiab. Es nej mloog tas yog hais tias nej ho nyiam thiab los nej kuj pab txhawb kuv es pab nyem like thiab pab nyem subscribe rau kuv tus channel no thiab. Kuj ua tsaug ntau ntau rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej niaj hnub los saib kuv na. Li ntawd mam sib ntsib dua rau daim video tshiab es nej mloog tas los tsuas thov kom nej noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug.